Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! UATV efirinde haberler, soñki vaqialar aqqında sizni haberdar etemiz. Donbassta zıddiyetniñ al etilmesi içün Ukrainağa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ 20 biñ barıştırıcısınıñ yollanılması lâzim. Bunıñ aqqında Ukrain prezidentiniñ mesleatçısı NATO sabıq baş kâtibi Andres Fog Rasmussenniñ maruzasında aytıla. Vesiqada qayd etilgeni kibi, barıştırıcı missiyanıñ erkânına NATO aza memleketlerinden arbiy hızmetçilerniñ kirmemesi lâzim. Maruza cumaertesi künü, yani fevralniñ on yedisinde, telükesizlik meseleleri boyunca Münhen konferentsiyasında, şu cümleden Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukraina meselelerinden mahsus temsilcisine Kurt Volkerge de taqdim etilecektir. Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ azat etilmesi içün Ukraina Donbassta yaqalanğan Rusiye arbiylerini boşatmağa razı. Bunı prezident Petro Poroşenko Avstriyanıñ Profil neşirine bildirdi. Devlet yolbaşçısı daa bir kere ukrain mabüsleriniñ azat etilmesiniñ emiyetini qayd etti. Bu, Minskte üç taraflama kontakt gruppasınıñ körüşüvlerinde muzakere etilgen esas meseledir. Umumiy ğayret sayesinde dekabr ayında Donbassta cenkâverler tarafından tutulğan 74 reine azat etilgen edi. Ukrainanıñ eñ azından 66 vatandaşı qanunsız sürette Rusiye ve işğal etilgen Qırımda tutula. Bu, uquqqorçalayıcılarnıñ malümatıdır. Kreml mabüsleriniñ azat etilmesini tezleştirmek içün tuvğanları Avropa Birligi, NATO ve Yediler gruppasınıñ memleketlerinden yardım soraylar. Ukraina prezidentine ise Rusiye ve işğal etilgen Qırımdan siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi boyunca ayrı muzakereler meydançığını teşkil etmege teklif eteler. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Endi aman-aman yarım yıl devamında 19 yaşında ukrain Pavlo Grib Krasnodar SİZOsında buluna. Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmetiniñ hadimleri oğlanı Aqrusiye territoriyasında tutıp esir etti ve dersiñ terror eylemini azırlağanında qabaatlanğan edi. Pavlo hasta, amma Rusiye quvetçileri oña lâzim olğan ilâclarnı bermege musaade etmey. Noyabr ayında ukrain konsulı Pavlo ile körüşken edi. O vaqıt diplomat ukrainniñ sağlığı daa beter olğanını qayd etken edi. Şimdi onıñ ayatı daa da büyük bir telüke astındadır. Дуже боляче про це казати. Bunıñ aqqında söz yürsetmek pek zor, amma bir afta evelsi advokatnıñ bizge bergen malümatına köre, oğlum er vaqıt sağlıq alına şikâyet ete, aşqazan ağrısına. Bu oña tibbiyet yardımınıñ berilmemesini, em de sağlığı içün zaruriy diyeta tutulmasını köstere. Ayatı telüke astındadır. İşğal etilgen Qırımda ukrain siyasiy mabüsleriniñ aqları ile bağlı vaziyet daa da müşküldir, çünki anda ukrain konsullıqları yoq. Yevgen Panovnı Rusiye quvetçileri 2016 senesi yazda tutıp alğan edi. Onıñ Qırımda diversiya azırlağanı ilân etilgen edi. Qanunsız sürette Aqmescit SİZOsında tutula. Tak zvani slidçi organı çiniti tisk. Qanunsız taqiqat organları kene Jenânı ezmege, advokatlardan vazgeçmege, taqiqat ile añlaşma imzalamağa talap etmege başladı. Olar oña, Ukraina bir şey yapmay ve yapıp olmaz, dep basqı ete. Dersiñ, advokatlar tek aqça ala, amma bir şey yapmay eken. 20 yıldan soñ degil de, beş yıldan soñ azatlıqqa çıqmağa isteseñ, qabaatını qabul et, dep turalar. Bu seniñ qurtulmaq içün yekâne fırsatıñ, deyler. Ukrain siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesini tezleştirmek içün tuvğanları Ukraina prezidentini muzakereler platformasını teşkil etmege çağıra. Kreml mabüsleriniñ tuvğanları birliginen prezidentke muracaat yazdıq. Onıñ ile körüşmek ve Kreml mabüsleriniñ azat etilmesi boyunca vekâletli institutnıñ teşkil etilmesi aqqındaki meseleni muzakere etmege isteymiz. Çünki ORDLO mabüsleriniñ meselelerinen İrina Geraşenko oğraşa, Minsk meydançığında muzakereler alıp barıla. Biz Rusiyede ve işğal etilgen Qırımda qanunsız sürette tutulğan ukrain vatandaşlarınıñ azat etilmesi içün aynı teşkilâtnı meydanğa ketirmege isteymiz. Siyasiy mabüslerniñ tuvğanları ve uquq qoruyıcılar Avropa yetekçilerinden yardım soray ve mektüplerine fevral 16-sında başlanacaq telükesizlik meseleleri boyunca Münhen konferentsiyasınıñ iştirakçilerinden cevap bekley. Kremlge tabi olğan Qırım Yuqarı mahkemesi bir kişilik narazılıqqa çıqqan qırımtatarlarnıñ davası esnasında istinaf arizalarını baqtı. Bugünge belgilengen 14 arizadan ancaq altısı baqılğan, qalğan sekizi fevralniñ 14-ine baqılacaqtır. Bugün baqılğan davalarda mahkümlerge qarşı 10 biñ ruble, yani tahminen 175 dollarlıq para cezaları lâğu etilmedi. Ancaq birine 15 biñlik ceza 10 biñge qadar eksildi. Malüm ki, keçken sene oktâbr 14-ünde Qırımnıñ bir sıra şeerlerinde bir kişilik narazılıq aktsiyaları ötkerilip, quvetçilerniñ qırımtatarlarğa qarşı yapqan basqılarına qarşı itiraz bildirilgen edi. Neticede piket iştirakçileri de qabaatlı olaraq mahküm etileler. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası işğal etilgen yarımadada sakinlerini Rusiye prezidentiniñ saylavlarında iştirak etmemege çağıra. Bunı UATV telekanalına prokuraturanıñ matbuat kâtibi Tetyana Tihonçik bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu kibi areketlerniñ cinaiy mesüliyeti ola bile, şu cümleden, Cinaiy kodeksniñ on birinci maddesi, yani devlet hainligi maddesi boyunca cezanıñ berilmesi mümkün olacaqtır. Vagner şahsiy arbiy teşkilâtınıñ Suriyede fevralniñ yedisinde elâk olğan dört askeriniñ adı malüm oldı. Olarnı Feysbukta rusiyeli Conflict Intelligence Team taqiqat gruppası bildirdi. Ekisi, Aleksey Ladıgin ve İgor Kasaturov, gruppanıñ malümatına köre, evel Donbassta da cenkleşken ediler. Telef olğan Vagner ücretçileriniñ tam sayısı bildirilmey. Rusiye Mudafaa nazirligi dey ki, ateşke oğratılğan kolonnada rusiyeliler yoq edi. Fevralniñ yedisinde ABD reberligindeki halqara koalitsiya amerikalı mesleatçılarnen birlikte çalışqan Suriye demokratik küçleriniñ merkezine yapılğan ucumğa cevap olaraq Başar el-Asadnıñ tarafdarlarından ibaret kolonnağa uçaq darbesini tüşürgen edi. CNN haberine binaen, Amerika Birleşken Devletleriniñ Mudafaa nazirligi vekilleri Rusiye ştabını darbe aqqında haberdar etken edi ve Rusiye quvetlerini o rayondan çıqmağa rica etken. Öz nevbetinde Rusiye temsilcileri olarnıñ arbiy qısımları o yerde olmağanlarını aytqan. Faqat ucumdan soñ bağlanıp, yaralılarnı çıqarmaq içün ateşni toqtatmağa rica etkenler. CNN, kurd bölükleriniñ reberligine atıf etip bildire ki, Vagner teşkilâtına kirgen tahminen 200 rus askeri fevralniñ yedisinde elâk olğan. Oktâbrniñ yedisinde Ukraina telükesizlik hızmetiniñ yolbaşçısı Vasıl Gritsak Vagner şahsiy arbiy teşkilâtınıñ erkânında Donbassta cenkleşken ve Qırım istilâsında iştirak etken 2000 ücretçiniñ adı malüm olğanını bildirgen edi. Gritsaknıñ sözlerine köre, ücretçiler Lugansk civarında ukrain İl-76 uçağını da urıp tüşürgen ediler. O vaqıt 40 desantçı ve ekipaj eyetinden daa doquz kişi elâk olğan edi. Bu malümatnı mahsus hızmetiniñ aşkâr etkeni şahsiy teşkilâtnıñ yolbaşçısı Dmitriy Utkinniñ Kremldeki idarecilernen yapqan qonuşmaları tasdıqlamaqtadır. SBUnıñ malümatına köre, şirketniñ askerleri Rusiye Mudafaa nazirligine ait esas merkeziniñ bazasında idmanlarnı keçire. Ukraina, uçaqnı işlep çıqarğan devlet olaraq, Rusiyede An 148 felâketiniñ taqiqatlarında iştirak etecek. Bunı Devletlerara uçaq komitetiniñ matbuat hızmeti bildire. İşbu uçaq Voronej zavodında yapılğan edi. Onıñ hızmet etilmesinen Rusiye mütehassısları oğraşa edi. Kiyev, Moskva civarında qazanıñ taqiqatı içün temsilci ve keñişçilerini endi tayinledi. Uçuş vaqtında An 148 uçağında bir şey yanmağan edi. Patlav uçaqnıñ tüşmesinden soñ yanğıradı, dep bildire Rusiye Taqiqat komiteti. Moskva civarında qaza yerinde şimdilik uçaqnıñ sınıq parçaları cıyıla. Qurtarıcılar uçaqnıñ eki özü yazarını da taptı, laqırdı em de uçuş parametrlerini qayd etken soylarnı. Olar şimdi incelenmekte. Hatırlatamız, keçenleri Saratov ava hatlarınıñ An 148 uçağı Domodedovo ava limanından uçıp çıqmasından soñ dört daqqa keçkende qazağa oğradı. Uçaq Orenburg vilâyeti Orsk şeerine çıqqan edi. Uçaqta olğan 71 insan elâk oldı. Londonda qazmacılar muvafaqiyetliyle Ekinci cian cenki zamanından qalğan bombanı zararsız alğa ketirdi. Patlav aleti sebebinden London City ava limanı eki kündir çalışmay edi. Yarım tonnalıq arbiy yedek Temza özeninde, uçuv-qonuv yolağı yanında tapılğan edi. Şimdi London City ava limanı işini devam ete. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Bizni daima Facebookta ve YouTubetaki UATV qırımtatarca saifelerimizde taqip ete bilesiñiz. Daa çoq haberni ise Ukrinform saytında köre bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.